Et salut à toutes et tous, j'espère que ça va au top du top aujourd'hui. Moi c'est Charlie, aka Coucou Charlie.musique, et je viens te parler tous les jeudis à 19h d'albums et de hits que je trouve absolument cultissimes, car ils ont bouleversé mon petit cœur de mélomane, ou de petit fragile, tout dépend de l'épisode. Et aujourd'hui, on part sur un album qui a rythmé mes meilleures soirées adolescentes, et mes premières petites désillusions de petits crush, je vais pas te mentir. On va parler de ce petit trio anglais à l'humour bien grinçant qui t'apprend à danser sur tes ruptures et à crier des refrains désespérés comme si c'était des slogans pour une pub de soda pop punk, tu vois. C'est un album qui, à l'époque, m'a donné envie d'acheter une Fender Telecaster. Comme tu peux voir, ça a marché, hein. Merci Mathias aussi. De porter des chemises à carreaux, comme tu peux voir, ça a pas trop marché. Mais surtout d'écrire des chansons sur mes crushs foireux et mes petites love stories. Alors autant te dire que cet album m'a autant fait beaucoup de dégâts que inspiré pour ma toute petite bébé mini carrière musicale. Sorti en 2007, A Guide to Love, Loss and Desperation, cet album proudly present by The Wombats, c'est un peu comme si trois mecs, un peu paumés dans leur vingtaine, avaient décidé de foutre tous leurs états d'âme dans un shaker, d'y ajouter des riffs accrocheurs, un peu de vodka, quelques synthés et beaucoup d'autodérision. Résultat, un album à l'énergie débordante, plein de morceaux qui te restent en tête et qui te rappellent que même quand l'amour tourne au vinaigre, eh bien on peut toujours danser et kiffer après tout. On plonge dans un univers où les textos restent en vue, où les coups de foudre virent à la déprime en 3 jours, et où l'ironie est une arme de séduction massive. Mets tes converses, serre-toi une bonne bière bien fraîche, ou un petit jus si t'es sage, parce qu'on va décortiquer ensemble un album qui parle d'amour, de perte, de désespoir. Anglais LV2, je t'ai dit, hein. Mais avec une telle énergie que tu finis toujours par sourire au final. Bon, remettons un peu les pendules à l'heure pour les plus jeunes d'entre nous ou pour celles et ceux qui auraient oublié ce que c'était un trio indie rock british à l'humour bien piquant. The Wombats, c'est l'histoire de 3 gars. Matthew Murphy, le frontman un peu névrosé, au charisme de rat de bibliothèque beaucoup trop cool. On a aussi Dan Haggis, batteur et fournisseur officiel de chœurs ultra efficace, et Tord Overland Knudsen, le bassiste norvégien qui donne une touche scandinave au bordel en général, quoi. Ils se rencontrent en 2003 à la Liverpool Institute for Performing Arts, fondée par Paul McCartney, rien que ça quoi. Et à la base, c'est pour faire des études sérieuses en musique, tu vois. Un truc bien carré. Sauf qu'il préfère répéter en 12D, sortir des blagues sur les ruptures et créer un son hybride entre le rock indé à guitare, la pop accrocheuse et un peu de punk léger. Résultat, ça donne des Wombats. Un groupe qui sonne comme un croisement entre Franz Ferdinand, que je pense te faire bientôt sur cette chaîne, les Arctic Monkeys, que je t'ai déjà fait là par contre sur cette chaîne, et une soirée beaucoup trop arrosée à Manchester quoi. En 2006, ils sortent un EP Girls, Boys and Marsupials, un peu confidentiel car uniquement au Japon, mais qui contient déjà plein de titres qu'on retrouvera dans l'album. Et à partir de là, ça va très vite quoi. Ils tournent comme des oufs, chauffent les premières parties des Baby Shambles, période Pete Doherty déchaîné, donc pas de tout repos comme tu peux imaginer, et signe avec 14th Floor Records, un label filial de Warner. 2007 arrive, et avec lui le premier album officiel du groupe. Le genre de disque qui claque dès la première écoute, parce qu'il est à la fois ultra dansant, super mélodique et tellement bien écrit qu'on se reconnaît direct dans les paroles, même quand on n'a pas encore vécu sa première grosse rupture, ou qu'on ne boit pas encore une bière bien fraîche devant un gars qui te parle de musique sur YouTube le jeudi soir, quoi, tu vois. C'est un album né dans une Angleterre post-Franz Ferdinand, où tous les groupes indés veulent être à la fois cool, cultivés, désabusés,
mais où V-Wombats arrive à se faire une place grâce à l'autodérision quoi. Eux, ils ne se posent pas dans des parcs sous la pluie. Ils font des blagues sur la loose amoureuse et les soirées foireuses. Et bizarrement, c'est ça qui les rend attachants. Et ce que je trouve fou, c'est que Murph, le chanteur, écrit tout ça en pleine galère mentale, anxiété, insomnie. Mais au lieu d'en faire des balades tristes, il transforme tout ça en tube ultra énergique. Bref, t'as un album qui parle de déprime, mais qui donne envie de danser. Le paradoxe britannique à son meilleur. C'est un album qui a été pondu avec la fougue d'un premier disque et l'urgence d'un groupe qui veut prouver qu'il a sa place dans la grande marmite bouillante du rock indé UK des années 2000. L'album est enregistré entre fin 2006 et début 2007, principalement au Rockfield Studio au Pays de Galles. Et là, petit moment de respect, parce que ce studio, c'est pas n'importe quoi, hein. C'est là que Queen a enregistré Bohemian Rhapsody, que Oasis a foutu le feu à la console de mixage sur Morning Glory, album dont je t'ai parlé ici sur ma chaîne aussi. Bref, mais V-Wombats, eux, débarquent avec leurs chansons fugueuses, une bonne dose de second degré, et surtout pas mal de matos do it yourself, des claviers un peu moisis, genre le fameux Casio V-Elton, un synthé Casio joué à pile qu'ils utilisent sans aucune honte et un esprit très on va bidouiller, ça ira très bien quoi. Le mec à la prod, c'est Stephen Harris, un type qui a bossé avec Santana quand même, ou encore avec les Kaiser Chiefs. Et notre Steph, il comprend direct le potentiel du groupe. Faut pas trop polir ce truc là, hein. Faut garder l'énergie brute, la voix un peu éraillée du Murph, les chœurs un peu à l'arrache mais beaucoup trop cool de Thor et Dan. Et surtout ce côté, on répète dans un garage, mais avec des refrains imparables. Et petite fact, beaucoup de prises vocales de Murph ont été gardées en première ou deuxième prise. Il voulait que ça sonne sincère, quitte à ce que ce soit un peu faux par moment. Ce qui renforce, je trouve, justement ce côté émotion brute et spontanée. En gros, pas de triche. Pas de correction vocale à outrance, on va dire. Pas de lissage radio-friendly. Et autre petite pépite de production, les petits sons hors musique comme les claquements de doigts, les cris dans le fond, les conversations qu'on entend brièvement dans certains morceaux, ou encore des rires, notamment sur Let's Dance Joy Division, tout ça, c'est volontaire. Ça donne l'impression que t'écoutes pas juste un album, mais que t'es dans la soirée au pub avec eux, quoi. Et puis l'autre grand secret de cet album, c'est le mélange de guitare nerveuse et de synthé cheap. T'as l'impression que ça pourrait sonner comme un groupe de lycée, mais non. Parce que derrière ce faux bordel, tout est millimétré. Les structures sont solides, les breaks sont calibrés, et les mélodies te restent dans la tête comme une vieille phrase d'ex que t'arrives pas à oublier, tu vois. Bref, une prod volontairement imparfaite, mais redoutablement efficace. Un album qui a été enregistré comme un exutoire, avec l'énergie du désespoir amoureux et la joie enfantine de foutre tout ça en chanson. Trop bien, trop fort. Allez, c'est parti pour un petit focus sur quelques titres de l'album. Et je suis pas relou, hein, j'adore les tubes de cet album, donc je vais forcément en faire avec un méga giga ultra plaisir. Mais Charlie reste Charlie, j'aime bien les morceaux, pas trop écouter des albums, et celui-ci ne fait pas exception, hein. Allez, on y va, et on commence avec le plus gros tube de l'album, mais que si tu t'abonnes en fait. Something out last night that changed this little boy's brain. A small piece of advice. It took 22 years in the make, and I will break it for you now. Bon, tu le sens le sarcasme à l'anglaise pointer le bout de son nez avec ce titre? Danser sur Joy Division, le groupe de Manchester le plus déprimant de toute une génération. Celui qui te donne envie de pleurer dans un coin de salle de bain mal éclairé en relisant les messages de ton ex. Ouais! C'est exactement ça le concept. C'est l'une des chansons les plus connues des Wombats. Leur gros tube qui les propulse sur le devant de la scène UK en 2007. Et derrière cette ironie évidente se cache une vraie anecdote. Murph a raconté que l'idée lui est venue lors d'une soirée complètement pétée avec ses potes dans une boîte où le DJ a passé Love Will Tear Us Apart.
et que tout le monde s'est mis à danser comme si c'était un hymne à la joie. Total non-sens. Et pourtant, c'est ça qu'ils ont adoré. Cette tension entre la tristesse du morceau et le bonheur d'être ensemble. Une sorte de défouloir collectif, le spleen joyeux comme thérapie. Let's send to Joy Division and celebrate the irony. Everything is going wrong, but we're so happy. Un vrai slogan de génération. Musicalement, c'est simple, direct, super catchy. La guitare claque comme on aime. La basse qui claque parfaitement aussi. La batterie qui part à 2 millions de BPM. Les chœurs qui montent comme des bulles de bière dans un gobelet en plastique. Un son qu'on a souvent comparé à Kaiser Chiefs, mais avec un humour encore plus grinçant. C'est post-punk hyper mignon, tout kiki, avec un côté totalement zinzin, et ça fonctionne à fond je trouve. Sur certaines versions du CD ou en live, à la fin du morceau, on entend les membres du groupe crier « So happy, always so happy », comme des ados à leur première cuite. C'est pas propre, c'est pas classe, mais c'est sincère. Et c'est ça qui rend cette chanson si parfaite, je trouve. Aujourd'hui encore, Let's Dance to Joy Division est souvent la chanson de clôture de leur concert. Parce que ça résume tout l'esprit Wombats. Pleurer dans tes Doc Martens, mais en rythme et en chantant à tue-tête. Là, y a rien à dire, on est face à un banger absolu, un hymne indie rock calibré pour être hurlé dans une soirée moite entre bière tiède, murs transpirants et gens trop saouls pour articuler les couplets correctement. Bref, un banger quoi. Moi, c'est avec ce titre que je les ai découverts. J'ai pas de souvenir précis, mais je crois que c'est Mehdi ou David, des potes à moi avec qui j'avais monté mon premier groupe, qui m'avaient fait découvrir ce banger. D'ailleurs, coucou les boys, hein, si vous regardez. Hein. À la base, c'est une chanson sur une blessure sentimentale bien sale, comme Murph sait si bien les raconter. Mais avec un son de guitare, pouah, tu reconnais direct la Fender Telecaster grincée comme j'aime, et là. Le pitch, il en pince grave pour une fille. Elle lui dit qu'elle reste tranquille ce soir. Et bim, le lendemain, il apprend qu'elle est sortie faire la fête. Classic shit. Le genre de truc qui te fait vriller en 0,4 secondes quand t'es jeune, amoureux et un petit peu con quoi. Alors Murph, dans une pique d'aigreur brillante, écrit cette chanson en mode vengeance froide. So I'm moving to New York cause I've got problems with my sleep. Sous-entendu, tu veux jouer à ça? Bon allez, je me casse, je fais mes valises, je pars dans une autre vie. Bon, il est jamais vraiment parti à New York, hein. C'est une fuite imaginaire, une réponse théâtrale, une petite trahison toute simple. Mais bordel, musicalement, c'est une claque. Pas une claquoulette, hein. Une méga baffe qui claque bien, quoi. Ça démarre presque funky, avec une petite guitare rythmique toute sautillante, là. Puis ça s'emballe. La batterie te prend aux tripes. Les refrains explosent comme des crises de jalousie, et t'as des chœurs ultra efficaces qui transforment une rocker banale en hymne indie pour cœur brisé, survolté. Il y a une urgence dans ce morceau, un truc adolescent, nerveux, irrésistible. Et c'est ça la force des Wombats. Petite anecdote sympa, le morceau existait même avant que le groupe sorte son premier album. Et il est rapidement devenu culte dans des sets live. C'est même grâce à lui qu'ils ont commencé à choper des fans dans le circuit indé londonien en 2006. Et franchement, qui n'a jamais eu envie de tout plaquer, d'inventer un grand départ, juste pour ne pas montrer qu'on souffre? Ou c'est peut-être que moi, hein, en fait, je sais pas, mais eux, au moins, ils en ont fait une chanson, hein. Et elle fait mal, mais elle fait danser aussi. Et c'est là toute leur magie. Purée, je les aime. Murph. So now, I think I'll just be honest. I hope that no one ever leaves, cause I don't wanna be alone with me. Knowing the things that rush up and down this infant spine. Here comes the love anxiety, can't let it grab a hold of me. Allez, là, on met un petit coup de frein à main sur les hymnes sautillants pour entrer dans un titre plus introspectif, mais toujours emballé dans ce papier cadeau pop-rock ironique de The Wombats. La chanson, comme son nom l'indique, parle d'anxiété. Mais attention,
Pas version dramatique à violon à la Titanic, quoi. Non. Ici, c'est traité avec une autodérision féroce, presque comique. Here comes the love anxiety, it's gonna grab a hold of me, just like the last time. Le titre reste catchy au possible, même s'il cache un fond d'angoisse bien réel. Ce moment où t'essaies de faire bonne figure, de paraître cool, détaché, alors que ton cerveau, lui, crie au secours en boucle. Le morceau évoque une relation amoureuse qui part en vrille, les doutes qui montent, les scénarios catastrophes qu'on s'invente la nuit, les « et si » qui tournent en boucle dans ta tête, et cette incapacité à savoir si c'est la personne en face ou juste toi en fait qui bug. Musicalement, on est dans un registre un poil plus posé au départ, avec une guitare au son presque mélancolique comme j'aime, et une rythmique un peu à la Franz Ferdinand, un peu sous les 2000, tu vois. No, this is a song about someone new. Et au fur et à mesure, bah ça explose quoi. I hope that no one ever leaves, 'cause I don't wanna be alone with me. Le refrain s'élève, les guitares s'excitent, ce qui aurait pu être une simple complainte devient un petit tube dansant sur une descente de morale. Et c'est là que Vive Mon Bat frappe toujours trop fort. Ils te font chanter tes névroses, te faire taper du pied en pleine crise existentielle. Un peu comme si t'étais au bord du burn-out, mais que t'avais trouvé une choré sympa à faire quoi. Merci Tic Tac. Ce morceau, Murph l'a écrit à une époque où sa santé mentale n'était pas au top, où il commençait à comprendre que son humour noir et ses pirouettes musicales étaient aussi des mécanismes de défense. D'ailleurs, dans plusieurs interviews, notamment dans Big Guardian, il parle de cette période où il voulait tout réussir à tout prix, mais où l'anxiété était devenue un colloque un peu trop présent. Here Comes the Anxiety, c'est donc à la fois une confession, une blague et un banger. C'est un peu comme si quelqu'un t'envoyait un texto à 2h du mat en mode « je vais pas bien », mais que ce message était mis en musique avec des synthés joyeux et une basse bien ronde, tu vois le genre quoi. Allez, je t'en fais encore 2 autres quand même, parce que je les adore, même s'ils sont un peu moins connus, ils ont moins de stream, je les aime de tout mon petit cœur de mélomane et de petit fragile. Tu devrais t'abonner rien que pour ça, Feeling inside. It's such a bad idea. Fall in love with a lady of the night. Why couldn't go there tonight? Then she couldn't. Si tu pensais qu'on allait rester sur des textes d'angoisse et des love stories bancales, tout l'album, bah non, Vive Mon Bass change complètement de registre avec ce titre et balance une chanson complètement absurde et théâtrale entre comédie musicale anglaise sous ecstasy et délire alcoolisé de fin de soirée à Manchester. Déjà, le titre annonce la couleur. Patricia la stripteaseuse. C'est pas exactement le prénom que tu attends à entendre dans une pop song quoi. À moins que t'écrives une comédie britannique sur le club du strip de coin. Et c'est un peu ça l'ambiance du morceau. Un hommage bordélique à un personnage fictif, excentrique, séductrice et sûrement un peu paumé, tout comme les mecs qui la croisent quoi. Murph l'a décrite comme une sorte de fantasme absurde, à mi-chemin entre rêve et hallucination. Un personnage de roman pop, un peu tragicomique, qui cristallise la débauche joyeuse et le ridicule assumé. D'ailleurs, dans une interview au Newcastle Chronicle, en 2007, il disait « On voulait faire un morceau complètement barré, presque narratif. Patricia n'existe pas, mais c'est le genre de personnage qu'on aurait pu rencontrer en soirée. Celle qui te raconte qu'elle a dansé avec le prince Andrew ou qu'elle a vu Bowie dans un pauvre pub de Croatie. » Et musicalement, on est sur du pur délire. Le début du morceau, c'est le bordel, puis ça part sur la guitare qui claque ses accords. Une ligne de basse chaloupée, et Murph qui chante en mode crooner théâtral. Flying round post, you always gave me the fright of my life. C'est à la fois burlesque, pop et ultra catchy, à tel point qu'on pourrait presque croire à une chanson d'un vieux cartoon pour adultes quoi. Et surtout, ce morceau a une fonction essentielle dans l'album. C'est la respiration. La pause absurde. Après les douleurs amoureuses, les montées d'angoisse et les espoirs adolescents, Patricia
débarque comme un clown triste ou LSD pour remettre un peu de la légèreté au milieu du chaos, quoi. Et ça marche. Oh là là. On est à la limite du grotesque, mais avec les Wombats, avec leur sens du second degré et leur goût pour l'absurde, bah ils arrivent à rendre ce délire crédible et même attachant, quoi. C'est un peu la chanson qui dit ouais, on vit des trucs pourris, mais parfois bah faut juste marrer un bon coup, et même si c'est pas très classe, c'est rigolo, hein. Et franchement Patricia, on espère que tu vas bien où que tu sois, hein. This is my first wedding, and I hope that it's my last. Things would be fantastic if me and the bride didn't have a past. Ce morceau est peut-être l'un des plus sauvages, des plus ironiques et des plus personnels de tout l'album. On est clairement à la frontière entre thérapie post-traumatique et blague potache à rencontrer entre potes autour d'une petite binge, tu vois. Le pitch, bah Murph a vraiment vécu cette histoire qu'il raconte. Le mec est invité à un mariage de son ex. Voilà. Tu vois déjà le malaise qui peut se mettre en place, hein. Ce morceau transpire la gêne, la rancœur, mais aussi une autodérision folle, quoi. Murph crache ses mots à toute vitesse, le ton est presque parlé, haletant, hystérique. And submerge myself in breeze. Il n'y a pas vraiment de mélodie à chantonner sous la douche, hein. Mais c'est un morceau à hurler en rentrant bourré quand l'amertume a pris le dessus, quoi. Niveau son, ça part en vrille dès les premières secondes. Batterie sèche, guitare ultra nerveuse et voix en roue libre, quoi. Champagne's for free. The Wombats balance ici un morceau quasi punk, plus tranquille quand même, hein, mais quand même, c'est à l'opposé total des titres plus pop de l'album, comme Let's Dance to Joy Division ou Moving to New York, tu vois. Et quelque part, bah c'est magnifique dans sa laideur, quoi. Et ce qui rend le morceau encore plus fort, c'est qu'il reste rare. Il n'est pas sur toutes les versions de l'album. On le retrouve bien évidemment dans l'édition Deluxe ou en bonus track UK. T'inquiète, hein, tu peux quand même l'écouter sur les plateformes. Mais du coup, c'est un petit trésor caché connu des vrais fans. Alors, d'accord ou pas avec ma petite Selecta? C'est à ton tour de me donner la tienne, hein. Go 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 dans les commentaires, hein. I should have known you didn't have the time, my dear, to let this 20-something bring you down with this list of fears. Allez, on y va pour mes 5 petites anecdotes chinées pour te faire briller en société ou à l'apéro avec tes potes. Le petit jeu qui commence l'album avant la musique. Avant même que la première chanson arrive, l'album comporte un pré-gap rigolo, un petit sketch maison des Wombats. Le groupe, ils essaient de faire teinter des verres, quoi, de vin, et ça fait la pub du vin français Beaujolais, et ça paye une pub fictive, quoi. Bref, ça commence dans la déconne et ça annonce un album pas trop sérieux, hein. Des chœurs d'élèves dans le tube de l'album. Le duo d'enfants qu'on entend chanter sur Let's Dance to Joy Division vient de Langatok School, proche de Rockfield Studio. Oui, ce sont bien des gosses qui scandent l'ironie de danser sur Joy Division. Trop cool! Un artwork bricolé plein de références et d'objets trouvés. La pochette de l'album n'est pas un simple dessin ou une photo du groupe. Elle a été conçue à Liverpool par des artistes locaux. Des objets hétéroclites, du recyclage visuel, des morceaux de junk mis en scène pour représenter les chansons, du très do-it-yourself Britpop comme on aime, et surtout un visuel qui colle parfaitement à l'esprit fun trash du disque. Non? Un NME Award pour le dance floor. En 2008, les Wombats ont remporté le NME Awards du meilleur dance floor filler grâce à Let's Dance to Joy Division. L'ironie anglaise récompensée par la fête. Des débuts que l'on qualifiera d'intimistes, hein. Leur premier concert à Boston a rassemblé seulement 17 personnes selon Dan. Quelques années plus tard, des salles entières étaient remplies. La montée en puissance indie, à la fois humble mais explosive. That she gets hammered and goes home with other guys. There's no jealousy, though she'll grind it out with friends, but not with me. Oh, she's my little pipe dream, fantasy. Et voilà, l'épisode sur A Guide to Love, Loss and Desperation, c'est fini. J'espère au moins que tu auras compris que cet album, c'est pas juste un album de rock qui fait saigner les converses, c'est un véritable mode d'emploi pour toutes celles et ceux qui ont déjà eu le cœur en bordel total. C'est l'album qui m'a appris qu'on pouvait danser sur une rupture, qu'on pouvait aimer les Fender Telecaster, et surtout,
qu'on n'était pas tout seul à galérer dans cette jungle émotionnelle qu'on appelle la fin de l'adolescence. Vivombats, s'ils avaient tout pigé. L'ironie comme bouclier, les synthés pour cacher les larmes, et des paroles qui te font passer du rire à la douleur en 2 mesures, quoi. Et franchement, même si on a grandi, même si on est censé être des adultes matures avec des factures à payer et des plantes à arroser, cet album, il te ramène direct à ces années bordéliques mais pleines de vie, quoi. À chaque écoute, c'est comme on trouvait ton toit d'avant, un peu perdu, un peu con, mais tellement vivant. Et si tu ne les connaissais pas avant, bah kiffe hein, maintenant. C'est bon, hein, retrouve l'adolescence. Hein. En tout cas, merci à toi d'avoir passé ces quelques minutes avec moi. J'espère que t'as autant kiffé que moi revenir ou découvrir ce petit bijou d'énergie bordélique. Et moment youtubeur forceur, si t'as aimé, n'oublie pas de t'abonner, de liker, de partager à tes potes en peine de cœur. Car franchement, cet album, c'est méga giga ultra trop chouette romaine, hein. Je t'assure, hein. Et viens donc sur Insta pour deviner quel sera l'album du jour les mercredis soirs. Ma mini commu est hyper sympatoche et elle est super forte. Elle trouve quasi toujours. Est-ce que mes indices sont trop simples? Peut-être. Mais au moins je réponds à tout le monde avec une super photo de moi à chaque fois, quoi. Allez viens, on est bien. En tout cas, nous on se retrouve très vite avec un nouvel album ou des hits mémorables. Et en attendant, tout plein d'amour sur toi et à tout bientôt. Ah putain, c'est terrible, c'est terrible. Merci les potes, merci les potes, merci les potes, merci Nini. Super. C'est compliqué, hein?